onga le a watu nei wasenga ai la tu fia ai le kai mo fainga fia onga se longa manga ai yo le mema sani lau ma sani su to lua ile suya onga le la titi o tanga e fa fanga mua fa to a no foi rola ia le so va ile fa ia tu le so nga ko i live va mano o le tu foi la fa le nga e isi te mi vo ie pe e fa ale ya akele se fa yo se me fa le nga pe ale ai mo le nga fa to a mo wan ma no sio le nga yo ye le tino e fa me fa le nga pe a langona le nga le ma losi ai yo le ngala na te mil nei sa uni la tu sina me vo le lo nga ka onga mo wa le ma losi fa le nga ku le ye fa nga lo te talo amen ya mo fa ta yo ta to ma to fa le nga no ne ya no ta wo fa tu ina mai o te tu la e to le ne ya fiafi o te fa so tu le mai le fionga le tu ile me le ne ta o le talo o tatou whaalongo so o ma o so o ina le vaenga le nei o le te talo. E leo se mea la e te tau ona tu ua le mea le nei o le o ina o tatou le te talo. Ameni. O se tasi le nei o vaenga fo i lea tatou te maofa i le fionga le tua. Po lea o so o le mea le nei o le te talo. E le umai whaalinga o le mea le nei o le te talo. Aia. A tonu e ele te mi vo ile te fa longo tu ai u fa pe vo i ko ya o vo ile me o te talo ai e te leilo o lai manu ia ile si tanga ta ele i lo ale me na te i lo ia e ono sa i mai la ona a tonu e ele te mi vo ile pe repetitive pe wa fa longo so ai ai wa sila fia mata to le mau vo ile ele kasi se ka mau lo le fa ka i lava pe i lo e manga ngau le fa ngai ke ka kaula o nga ka vo ile ye mal skill vo ile ta ile fa ta to vo ile ile tu fa le nga a wona i mo ta to to nga me vo ile ta sia fa longo fa pe ia ka sia ai sui se me la u nga fa fi au la sa aja wa le la va fa longo me la u nga fa fi le ai o le tangata la vo ile e ile nga la vo ile fa le nga le fa ina fa longo so le la ta to fa longo vo ile talo le fia file ni e au mai la vai nga o le tu fa alinga ese la o win no le mele ni o te talo amen tu mai la lo fa tu tuanga a vatu mo lo fa tu tuanga ta to fa tu fa ta si le nga o le tu ona a umala i o ta to le nga o le tu amen ya amele puno mai lo wow mata ina ta to se talo le tolo ma tu ta ma fa ta tele lava mo le ne no wa to tu ina mai ma to te o mai fata sei mātou te mafuta le ngata mātou te au nātu i lau fio e ala i lo mātou mi vi i ma tau lau le lei ma tau lau pa ia ai mātou te o mai fo i mātou te no nofo ma mātou whaanongolongo i lau a fionga e ala i lea o mai o lau nganga wha o ngā lau au na le fiafile nei lo mātou tua manui ai mātou umalawa ma o awina i mātou mai lau upu e ala i lau nganga pa ia tu ma watu lau vi inga e whaavavau ono lau suafa Yesu alang whaatasi tātou amene so lau tu sin matai o ono au lona fai upu e luas fulma le lima anga i le tolus fulma le fa o le afiafi le nei o le tatou maftanga te talo ai ai le mea ta ua lava lei ona mo mia o na tatou te talo i tono le fionga pa ia le tua o le te lei o le ta ua o le mea le nei o le te talo amen le la tatou anga ia tua i le fiafile nei matai o ono luas fulma le lima anga i le tolus fulma le fa a fai wa o yai fai mai le o maua ya ala me le fai tau fatasi mai fai pelus fulma le lima anga i tolus fulma le fa i ya o le mea lea o te fai atua ia te o tou awane i o tou popole i o tou wola i mea tou te ai ma mea tou te inu ai po o tau tino i mea tau te o ofuai. E le siri ea le ola i le mea e ai. Ma le tino i le ofu. Ia o tau va ai i manu fele lei. La tau te le lulu saito. Pe sele. Pe whaaputu i fale saito. Ai whangaina i la tau e lo o tau ta maa o le langi. E le siri ea lo o tau le lei i lo la tau.
Wai so o tau na te mawhaia ilo na popole o na faa te leina le umiolo na o langa i se kūpita e tasi. Se a fo i le mea tau te popole ai i ofu. Ia o tau ma fau i lau talo le vau. Pe faa pe fea o na tupu. La tau te le ngā lulue. La tau te le milo fo. Ai o te whai atu ia te o tau. O Solomona malona matango fia tele. Na le ofu o ia pei o le tasi o nā mea. A whai e whaapea o na wha ofu ina e le atua le vau o le whanua. O ola mai i le aso, ai la foina tae au i le o ngā umu. E le sili ea o na wha ofu ina o tau e wha atua i titi. O le nei, awane i o tau popole, ma whaapea ane. Ni a mea tātou te ai ai. Ni a fo i mea tātou te inu ai. Ni a fo i mea tātou te o ofu ai. A wā o mea ia wa sa i lia e nu ese. A wā wa sila fia e lo o tau ta mā o i le langi. E ao ngā ia mea ia te o tau. A ia o tau mua e sa ili le mā lo le tua malana mi o tonu. O na whao popoina atu lea o ia mea ia te o tau. O le nei, awa tau te popole i le aso a tae au. A wā e popole le aso a tae au i ana lava mea. E ta tau i le aso lo na lava leanga. Ia le tua. O le pakalafa a toa lane na tātou whai taua mai le whai upo i luas fuma le lima anga i le tolu sumalwha. Se tasi le nei o vaenga o le launga Iesu i lunga na maunga. Launga sa o mai a Iesu e tako le mea le nei o le popole. Pea ma le lua afe mona tupu tau sanga leo o mawai. E o mai lava le taimi le nei. Na oa o Iesu le mea le nei o le ia awane i popole. Ae te ofo pe e mawhau le taimi na la unga Iesu i le mea le nei o le popole. Ele i mawhai ai. Ona ave e sea le popole o mea nei o tangata. E o mai lava lai le taimi le nei. Ele lava se losi o se la unga se fai fe au e mawhai ai, ona tau fia le popole o tangata. Ai o lea o mai o le fionga le atua, e mawhai ai le tangata, ona iailo na malama anga. E whaasa ai le atua le mea leo le popole. E lunga la o le tangata ia, lona talia o la unga asunga whawhea ngainga ma au na le atua, e o lava i le la unga lo tātou ali i whaola, i le mele nei o le popole. A tātou mawhau nei a Iesu, o ia o le atua. A lea la unga sa o mai a le atua i le mea tau le popole, whai mai Iesu, au atu te popole. Ai tō mai tangata, e o mai le taimine nei, e popole a tangata. Tu sa lava pe uma o na la unga atu Iesu i le mea tau le popole, au le popole, e popole a le tangata. Ne te ua e whapea, oi whapea fo e le a fiafi maftangata talo le nei a e seanga me whai mai. Lea o te tala no atu, e iai le mea na lai o na au mai e le atua. Lea na o mai e le atua pe ua provide le atua. E mawhai ai o na replace le mea le o le popole. Lea lai wha autu e le fiafi le nei, o le fofō, o le whaafita uli le nei, o le popole. E iai le fofō o le mea ta o le popole. Whai mai Iesu, awa tau te popole. A e wa ai totoa nei i le amatanga lava o le whai upo luas fun ma le lima. Lea whai mai, o le mea lea o te whai atu ai a te uto. Ai whaalongo lai le whaupunga le nā, o le mea la lea no o te whai atu ai a te uto. E whaulinga mai, o loo whaatatau le whai upo le nā, i se a o onga ua uma o na tala noina. A o Iesu se mea fo i lea i luma, ai le i o le te me whailan tala lea, o na whaapea mai leo Iesu. O le mea la leo te whai atu ai a te uto. Au atu te popole. La le winga o le tala lea Iesu, o na le whai mai Iesu, o le mea la leo te whai atu ai a te uto. Le masanita tau le whaonga ina le whai upu lea. E whaamatala, se tala voi le whaamamalama, ona e whaapea atu lo le ili tangata. Mea la lea ngō whai ako ai aoi. O la me whaatau le nātala, e whaatau i se tala ua umau nā o oina mua. Ai o le wheso ta inga mainga Iesu o le mea le nei lea ua tau talangia i le mea ta o le popole. E wheso ta i tonu lava, e whaitau nei lunga ato le whai upu le nā. O tala noa ina po o ina Iesu le mea le nei. O le aua nei o tau whaaputu oa mo o tau i le lalulangi.
leo malama uma tātou le tala na te le tātou whaongaina le taimi o tātou whoai. Uma leo na o Yesu le mea lea whai mai o te whaaputu oa mo o tau i le lalolangi. O na o mai lo le lalo i, whai mai lo maritala Yesu, o le mea la leo te whai atua i ate o tau, au atou te pole. Lea lai e wheso o tai mai le tala Yesu mai lunga i le mea le na o mua muai, au atou te whaaputu oa mo o tau i le lalolangi. Ai, o le alan mea tau na whai, whaaputu oa mo oi i le langi. Saula i lalo maritala Yesu, a e whaaputu oa la mo oe lava ia i le langi. Pai me leo Yesu, mea la leo te whai atua ia te otou, au atou te popole. Lona winga, e le te tau i le tangata o lai whaaputu oa i le langi, ona popole. Ia. E le nofo le tangata e le ini ana whaaputu ngā o whai i le langi, au ana popole. So os tangata e le o whaaputu oa i le langi, e popole. Lea la e winga i le tala Yesu. Uma ona whaasino Yesu le me te ona whai. A wai te whaaputu oa mo o i le lalolangi. Pau lava le mea le Yesu e Yesu. O le location e te whaaputu oa ai. Ai le o whasaa Yesu mo le whaaputu oa. Pau le mea le whai mai Yesu. Le ai, ngai se le mea nai te whaaputu oa ai. Whaaputu oa i le langi. Ona e le mana o ngā Yesu. E mana o Yesu. E teko o le mea le nei o le anxiety i le whaapertania. Po o le worry. Le whaasa moina tātou o le popole. E matamata nei le winga o le upule o le popole i le ngangana e leni le ana tūsia mai ai le tūspa ia. O le winga o le upule nā popole. O le tua inga mea fo i le o lo tū le o ngā tutonu. Ai au maini solo whanua fo i lea e kofu male mai ai whaata amino milo i oi. O na noa leo oi mai ana. Ai sasa solo whanua ia. Pule a solo whanua i le mea aluai. O le ko inga koso ngā le koso ai oi. O le winga le na o le upu popole i le ngana e leni. A tu umai lai se upu taulata mai whaasamo. O le whetosoa ina o oi. Leilonga se me whetosoa ina i oi. Lona winga. Tātou mawhau i le winga o le upu popole. E matua i le anga lava. O le ngongoa o oi ma noa ai leilonga se me whetoso whaisolo ai oi. Vi ia le tua. Au mai le Yesu le whaatita inga le o le mea mua lava na e whetalai mai a Yesu e awe te popole ai. Whai mai. Awane o tau popole i o tau wola. O te tatono e leilava masa e mea e alai ona popole li tangata i lalo langi le nei. E popole ali tangata ia o lea. O lo na ola. A lea whai mai whaatonunga mua Yesu. Awane o tau popole i o tau wola. Isi lo mea na lau ma mai Yesu. O mea lava le nae mana o mia le tangata. E sapota i lo na ola. Al whaatonunga le o mai Yesu. Awai ke popole i lo wola. O ai e pongai mai ai lo tātou wola. O ina fua ia mai le ola i tātou. O le atua. O le fesili. Ai se ala le mea lai o na tātou le whaatoa ina le atua na au mai le ola na te whaatu mawina lo tātou wola. O le winga le nao le tala Yesu. Pai mai Yesu, au atu te popole i o tau wola. Mafu anga mua. E le pongai mai a te o tau le ola. E le ise ola i a te o tau. O le ola na au vatu ea. A vatu le hau le ola. E le iso. Le te tango vo i le o te tua tu le tūlanga o Yesu. Whai ona whaapia mai Yesu. Au atu te popole i o tau wola. O au na vatua le ola. E le ai maso umawhau. Mea, e pule a o tau i le whaatuma wina o tau wola. E le ifina ngalo le tua au mai tātou le ola. Ona whaapea le o le tua. Ia, ola Yesu ele me ola ili inkia ia. Me siringo a vaku le ola. Ora kanka Yesu ele me ku mau elonga ola. Le ai, o le atua na ia au mai le ola. O le atua foi, na te whaatuma wina pe na te sustaininga o tātou ola. Le ala ele una whai mai Yesu. Awala ko ke pole le ola. E le se ola ia te o tau au na vatu ai. Awala ko ke pole le mena o vatua ia te o tau. Ka lia uma wha whaatu mau le mena o vatua. Na overtua. Ia. O le autula na o le fiafi le nei. O le fofō o le whaafitaule le nei o le popole. Le ala lai ona tātou o mai ma tātou mafuta mai i afiafi whaape nei. Tātou te talo. Ai sai me le on tātou te talo. O le fofō le na o le whaafitaule le nei o le popole. Le tātou te o to se taimi munmuli. E whaitau totoa nei la ma e silasila totoa i le
ile pakalafa le tātou whaitawina. O mea umana e lau mai i Yesu. O mea umai makua ima o mia e tātou. O le au tūla o le whaatonunga Yesu. Ave eselo mawhau mai lau tau mawhai e sustaina e oe ia oe. A ia yaile whaatua tuanga ia te oe. E te tali tonu ai e sustain oe le atua. Ia. Amen. O le mea moni lava. E mawhai lava e le atua ona sustain o tātou wola i so o se nofoanga, i so o se taimi. E le a whaina po o whene me tātou te iai, e mawhai te le atua ona sustain o tātou wola. Mana tua e tātou le tala le whanaunga Israelu ina ua o ese mai ai kupito. Ia. I nā vai taimi, e le iai ni la au e fua mai ni mānai. O whena sau e le mānai. Au mai sa oa e le atua i le me le iai ni mānai. E lava le nā tātou te iloai, o le atua. E le mawhai o ngali miki le atua i se mea. E le ngata le atua. E le se me mawhai o na whaangata ina, me mawhai o na whai e le atua. A iai lau tātou te tonunga mau tutu le mea le nā. E le ima se mea kako koe popole ai fua. E mawhai e le atua o na saunia le awala e mawaili e kongari ke mi wafe ai mga o mi ai. E mawhai e le atua o na saunia le awala e mawaili tupe i le teime mana o mi ai. Ai a le tali tonu ala le tangata. E le mawhai fo e ona ngai oi mai le atua. Ia. Le ala fai mai Yesu, awala tu te popole i le mele na. La la sa wai mai si whamtalanga Yesu fai mai. E le sili ea le ola. I le mea e ai. E le sili ea le ola i le mea e ai. E mawhau ne i ai. E sili wha afe le ola na i lolea. Na i lole mea ai. Le ana tātou wha longo o saunoru tātou ta mawhiwhi au. Fai mai. E le na mea ai e ola le tangata. Nā la tātou te i loa ai. E le sili atu le mea ai na i lole ola. Au ai mai le ola. Le atua, le ala fai mai Yesu, le ama sisi o tō e mawhai ona ia wha umilo na ola i se anga po se kūpita se tas. Ai sea, ona e leima sisi o tātou i se ola. O le ola o le me fōa i mai e le atua. Ia. Amen. So lau tusi le Filipi e whālo na whai upo e ono ngai le fitu. Tātou au tū le fiafi le nei, o le fofō o le whaafitauli, le nei o le popole. La le fofō o le popole, o le tatalo. Lea la e whaalau tele mai lola i le apostolo Paulo i le Filipi lea. Filipi e wha, lona whai upu e ono ngai le fitu. Lea la o tātou iloa o le tatalo o le fofō lea o le meta o le popole, lona winga. So se taimi lava te whaalongo tu ai o atu le langona popole. O lan me tau na whai? Te talo. E se whai ngō fie. E le o se a o onga le tātou e kālesia. O le a o onga le fionga le tua. Filipi e whaalo na whai upo e ono ngā le fitu. A whai o maua, whai mai lewa iai? Ia, a mele whai tau whatasi. Ia. Aua nei popole o tau i se mea e tasi. A ia whaeilo atu o tau manao i mea umalava i le atua, i le tatalo, ma le whaatonga, atoa ma le whaafetai. O le manu ia fo'i mai le atua, o loo silisili lava i mea uma e manatu iai. E leo i nai o tau loto, atoa mo o tau mawhau i a Keristo Yesu. New Living Translation, whaitawina whaapea. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus. New King James Version, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Pasamoina na fai mai, awana I popole o tau I se mea se tasi. Ia popole ni mea se lua. Le ai, le wing o le tala tuspa ia, awalava ne ia se mea te popole ai. Whawhea pia whaapele tong ia pili o le whanau, ala atasu enga fai mai e turi pe a, ele su e pe a,
le tongia pili. Me tala tu spa ia. Aua ne o tau popole se mea se tasi. Saule ama le fofō fa fita uli le nao le popole. Fai mai instead te talo I mea uma. E ei se mea e le o afia I mea uma na fai mai la fionga le atua. Le ai. No winga. So se teimi lava te whaalongo tu wai wa amata o na atu lo mawhau I se mea. O nai lo ai o whailonga nao le popole. Wa maka o ngā aku lo mawhau wa tala no atu tamau ai o le tamau ai nga e pe wa mai kaika. Ai sea, wa maka o ngā atu lo mawhau. Wa mata ona vevesi lo mawhau le mea o lai alu I lo mawhau. A fa mele tala le fionga le atua. Aua ne I popole o tou I se mea e tasi. A ia whailo atu o tou mana o I mea umala vai le atua. Au mai ila ia le apostolo le whainga e whai ele mele nei o le tatalo. Ona tele lava o taimi, tātou te whaalongo le mele nei o le tatalo. Tele lava na whai mai la fionga le atua tatalo, whaatonga, atoa ma le whaafitai. Ele te I au ili mai whaape na ele apostolo Paulo mea ni e tolu. O le tatalo, o le whaatonga, atoa ma le whaafitai. O le au onga la le tuspa ia, tātou o su ele mele nei, po le upule nei e ta o le tatalo. O le tatalo, o se upula utele fo ilea e ave I lau fe so o ta inga ma le atua. O se si whaupunga, o le tatalo, e ave I le to inga mea fo ilea o le lua tala noanga ma le atua. O le whainga la o le mele nei o le tatalo. Ia malama I le whanau o le atua. O le atua, o ia o le ping e mo'i pei, e sili atu lona mo'i nei lo tātou. Le winga o le tala, e mo'i le atua. E moni le atua. God is real. E sili atu ona real le atua nei lo mea umalava o tātou experiencing I le olanga le nei. Ai o le mea lea e leka I le toa tele o kerisiano. Lātou tele I loa le whainga o le mea nei o le tatalo. Lai whaapea I lātou. Ia, kako umaua. E o whaiata ita ia no tasawa I whoto I ngā mewa pēnā. A tau tatalo, na o le mea fo I le masani na whaia fiafi. Oke lo makua. Ia ai o le fiafi. Ia tātou ifo ma tatalo I le tua. Paua na o le mea ta o le tatalo o masani I toa tele o tātou. Ai so e altili nei tono la fionga le tua. O le tatalo, e ave I le lua tala noanga ma le tua. A tātou tali tonu la e moni I le tua. E tātou te tala noa iai. Ai sea, e moni. Ai awha pia whato a tātou whai ale mea le ai. Le whai la fiafi le tātou te talo. No winga, e le so tātou te tonunga e moni I le tua. Ai sea, e ke le kai anga e kalango ai. E le tai o tala no ai. Ai sea, e le so te tonunga e moni le tua. Ai, o le mea tonu lava le nae ta o le tatalo. O le mea ta o le tatalo. O le tātou tala noa ma le tua. Afa pea o le te alala mai e le iso te tonunga fo I le mwhaiona e tala noa fa pea nai le tua. O le lui mo I tātou le fiafi le nei. Tango I whatai tai. Tala noa I le tua pe lava o lai te tala noa I la uopo o lai te tala noa I lauto o lua. E te tala noa I le atua. O I nā lai a matai o na whau le lua maftanga ma le atua. O tātou whaalongo so o le mele nei o le maftanga ma le atua. Maftanga ma le atua. Ai, ia tātou I loa le whainga pe whawhea o na whai le mele nei o le maftanga ma le atua. Pata I ta inga. O I maa ua ma se o to o lua. Taimi o malava ma te whea lai le tai au. Tele nā lani se o to o lua. O te whaalongo te whai mai. Good morning, Lord. O lai tala noa iai. I le atua. A wala ne fo il tai au. O te ala I fo whapea whaftai ale atua mo ne yaso. Koe au lia mai fo ne yaso whaftai ale maalosi. Lega ke ala mai, lega ke maalosi. A ka moe umi fo I ka ke ala mai whaftai ale atua. Malia le la ka moe. O lai te tala noa I le atua o ina e tau mai ai. E te tali tonu. E moni I le atua. O le mea lana e ta o le te talo. O le mea le te le na whai e I tātou. O nai so o mai le mea longa lua. Le whapertania mai. Supplication. Po le whaatonga. O le mea lale nā. Ua maasani o mai tātou. O le mea ta o le whaatonga.
Le fai mai tātou o te talo. Le ai ele o te talo le mea nao, le mea nai ta o le whaatonga. O lea, lea tu ai, mana o mia lava lea, lea tua, mana o mia lau wha malolonga, lea tua, o mana o mia le mea lea molo a inga, o fia mana o mia le mea lea, o le mea le na, e ta o le whaatonga. Ai su e nei le upu le supplication i to tonu o le afionga le tua. O le winga o le upu supplication, o le whaelo atu lea i le tua o mea te mana o ai. Ai o le te talo, o le lua tala noanga ma le tua. A fata ita inga a matala no ma siu to lua, o le e mwhai ono whape atu, ali ani, e le mea lenga o lenga o whaalongo kua, i lenga kupu mai ai. O me la si vai, ngā rua whakau ima. O le mea lenga o le tala noanga. A e whai ala whape nā le mea lenga i le atua. O le e te talo i le atua. E alai ona whai ngō le te talo. E le o se upu fo i le whape o se upu wha le lotu. Ai o le wha samoina le o le upu prayer i te tonu o le fionga le atua. O lona winga. Tala noa ma le atua. Te talo. Ai o le e olo le teime te whape atua i le atua. Mana o mi a se tupe. O le mea lale nā. E tau o lea. Whaatonga. Lea lai au mai e le apostolo Paulo. Vai mai lola i e le apostolo Paulo mea ni e tonu. O le whapertania na iai o le prayer and supplication. Whapertania na iai le New King James Version whape mai. New King James. Be anxious for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Let your requests be made known to God. Au mai le apostolo le tā ua o le mele nei o le te talo. Ma le whaatonga. Le alana o whai atu, o te talo, e ave le lua tala tanoanga māsani fo ile ma le atua. A whaila o tātou o ni tangata fo ile māsani tala noa ma le atua. A ora ke me ke whaatonga i le atua. Ma kua i whai ngō fia le tari mai o le atua. Aisea, māsani le atua i leo leo. Pa whiana māsani le atua i leo leo. E te lua tala noa ma le atua i te mi uma. O le mele nei a malama i fo i tātou. Tamu whai whata i tai ona e tala noa i le atua. A whape fau i lau whaalongo. Ia, usi mai pia lau whaafonga. A tātou a ngā i la fionga le atua. Filipi le nai wha ono ngai le fitu. Le tala noa mai ai le a fionga le atua. Le au mai le apostolo Paulo. Le tā ua o le mele nei o le te talo. Whaatonga, atoa ma le whaafitai. O māsani tele la au kreusiano na le whaatonga. Ai le isi te talo. Misi ma le whaafitai. Ai o mea pito sili ia na tā ua e o whaatasi. So se taimi lava e te talo ai i le atua. E o whaatasi le te talo ma le whaatonga. Te whai le atua se mea o le te mana o ai le te whaatonga. Le ngata lai e uma ona ta ua umana onga i le atua. Ai te whaafitai fo i le atua i mea ua uma ona i e whaia. Leisi le mea ia manino ai le whanaua le atua. O mea uma lava ma mea uma na tutupu ia te oe lea ua e au lia mai le asole nei. O le lave inga le nā le atua ia te oe. Taimi uma na tau mawhaia le atua ia sa ilini awala e lave ina i tātou. O lo tātou au lia mai lao le asole nei lo tātou malosi ma lo tātou wola malolo ina. Ia tātou iloa ina o na whaafetai i le atua. Amen. So se taimi la tātou te talo ai. Awala ne ngalo iai tātou. E o whaatasia mei e tonu. O me tonu. Te talo, whaatonga, a toa malea, whaafetai. Lono winga, tātou te tala noa malea tua. A ofo taimi te mana o mia se mea, ia whaatonga i lea tua. Le ngata ina whaatonga i lea tua, ai te whaafetai fo i lea tua. Se tasi le nei o vaenga e o ia tātou. Tātou te la ngona le ti ngā fo i lea. O la le mea, o le mea le nei o momortangata, ai le ola whaafitai. E te whaia i eise mea le lei, ai peia la e whai pousi maa, fo ngā le lei lo se mea. Nā le winga le tala. Uma ko i ngā mea le lei ke whaia i, e ke whaalongo kwa, ma kwa le i loa whaafikai. Uma e ki ngā inga e whai le mea ai, e ke whaalongo kure ai whai mai, se san maongi o lea kuka. A le ngā, whai, ke ki ngā inga e whaakau me whai le mea ai, e ke whaalongo kura me, le la vā ai a mea. E ke whaalongo, ko i e whiwhasia wha le leia. Ko i e whia pōa e se pōpa ia. O tangata fo i la, tātou fo i la o whanau a le atua.
E whapena foi la ngona o le tua. O lo tātou whawhetai le tua. O le tātou te tau atu i le tua. O tātou o tangata e te upu whawhaingofie. E whai o tātou mawhau. Lale winga le tala. Tātou te iloa le lei o le tua i mea uma. Pe aile e lengi, pe aile whaspovi, pe aile whaspoa, pe aile pipi. Lai sila mai le tua, te whawhetai. Pe te anapongi, e tea. Te whawhetai. Vi ia le tua. Ia malama la i tātou. O le fiafile nei, le u tātou whaalongolongo. E iei le fofō o le mele nei o le popole. Ea. So se taimi lava la tātou te toe o le mele nei o le popole. Awana i ngalo ia te oe le fautuanga po le whaatonunga le fionga le tua. Ia tango e sui tūlanga le mele nei o le popole. Ilea. Ele na te talo. Fai mele tala le fionga ale tua le na umai e le apostolo Paulo. Awana i popole o tau se me tasi. A ia whailo atu o tau mana o i le tua i mea umalava i le te talo. Ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. Tani tonu mai tātou, peo le tala e masa inu na u whaalongo i nisi o au nā lea tua. A e mana o e tupu mea ia whai meritus pa ia ia te oi. Whai le mea le whai meritus pa ia ia te oi. E le mawhai ona e wa aia ni, ona e moli mawina ni unga whaalitus pa ia. Pea e le whai awala whaalitus pa ia. Awala whaalitus pa ia, a e popole, a vi ese popole, a e tuu iei le te talo, whaatonga, a toa malea, whaafetai. Ia. Ia amata fo ila i tātou le fiafine nei leu tātou whaalongolongo le fionga le tua. Amata on tātou whaataita ia le mea lea, e le ngata ina whaataitai. Ai whaamaasani ai. Ilea, tala noa i lea toi te mi uma. Ne te ua e whaapea, maua lunga te le lea tua e, oia ka ika la whaasoa ko ia ka ika ngasu i lea tua. O lea tua, fia whaalongolongo le tua iau ngasu. E sili ona fia mafuta le atua ia te oi. O le atua i le pei o le tangata fo i le ngā o kai me le leia i fia wa ai mai ia oi. Ai a kele longi o whaafika uli wa fiua sue wa le fia so aku ia oi. O le atua la, po o le a ma le a le tō langa e te o oi ai. E fia mafuta le atua ia te oi. Ai sea, e le popole le atua ni o whaafita uli. O le atua e mawhai ona ia sustaininga i tātou so se taimi so se nofoanga. So se taimi lava tātou te mo mia ia. A iaila ni o whaafita auli nei te langona te mo mia seisi te whaasoa iai. Whaasoa i le atua. Fia whaalongolongo fia mafuta mai le atua i tātou. Ma le tala la fionga le atua lo o tū i e suma i le whaitu toa ma. Tu i mai. E tu i mai ia. Fia mafuta mai. Pai mai o aise te tala mai le pui. O te uru whale atu ma te tarisua mai ia. O ia fo i maa. Ia. I te tonu fo i la fionga le tua. Se tasi nei o mea makua i di kaka i ale au farsai o mala au tusi upu nawa i taimi. O lea. O le wa ai atu ia Yesu e. Ea ai whaatasi matangata anga sala. E lava ala le whaateta inga le na Yesu atu umai e tātou. E leo kakong kaka anga sala. Nono winga. Sili atu le fia mafuta o le atu i tātou. Ia. A whapea na mafuta Yesu matangata anga sala. Nono winga mako i le fea pe a whapea e ko umai a kakou. Lea ua le uto i ta ua ni tangata anga sala. E le fea pe a whapea le fia mafuta le atu i tātou. Le ai. E sili atu no fia mafuta le atu i lana whanau. Amen. Se isi ilunga au whanau o le atu le fia file nei. Tātou uma. Ia, vi ia le tua. O le luila le namo po se wha malosi mo tātou le fia file nei. Ia tātou fia whai le mele nei o le tatalo. A tātou tatalo leu tātou i lori tatalo o le tatanoanga ma le tua. A e masani la i le lua tatanoanga ma le tua. Masani le tua i lou leo. E le whaintai le tua pe whaatonga atu. E leo se mea makua i se loa ia o e lo whaatonga i le atua. Aisea, makua i le leia le lua pangi ma le atua. O le te talo la whaatonga. E iei ma le mea nai so otu iei. O lea, whaafitai. So se taimi la tātou te talo ai, awana i ngalo mea na, e o whaatasi mea na. Amen. Ia. O le soani le na mo tātou au tātou sauni tātou te talo i le fiafile nei. Ia. Lo fale nganga o le tua ma ia... malama atili i tātou upu leu tātou whaalongolongo le fiafile nei.
Tu mau ia te ia lona vi inga e whaavavau. Amen. Tu nā tu lewa noile. So ngai whawhengai. Ya vi ele tu le fiafi o te lo le ua whanongongo ma tātou ma tātou māmalama umaile. Nei foi mea la tātou sau ne whai o le tatalo lo na winga o le talanoanga. Ma sani tātou au ina te me o whano o le communication o le two-way communication. No winga o le talano atu talano mai. Mea i te me talano o te ngata i le atua pea o tātou pea tātou tatanoa. Ai talano o le stangata. Ia. E fo te mitano mai tangata na ia oi. Au talano atu, mwhaina talano mai. Whapena fwina tatu talano nga mare atua. O winga o te talo leo tatu whanonong. Sile au wala e whai o saur tangata talano ia tama. Talano la ia lea ia e whanonong fwita talano mai tama. Winga e le pei o tuenga talano fwine le pe uma se lua talano anga mas tangata le mauso wavanua. Mai paola me whai. Ma le lua ulua. Ia la sa ua o. E le se tala no anga merna. Ua whai ko o kasia e le sile. Le aso ako. Ale mea. Tala no mai, tala no atu. Tala no mai, tala no atu. Whapena fu la le atua. Tala no atu la te lima la fino le atua. Tala no mai le atua. Tala no atu, tala no mai le atua. Amen. Umana tala noa. Io na whai le ia. Wa vai le mumortanga te tala no. Tala no whapea ko sori. Kiki angano. Pero ye singau e mo singa di manga makanga le se. Sa le wo fai atu lo mana onga wa umar tala noa. Ye ila te me ta otu fa mai o ora o kuranga o le kakara ngoanga. E fa pena foi tato. E o foi la te me fa ftai ai. E ta un fa ftai. O ma fa ai la onga no foi nei po. Ona e te lo tangata fo le pe fo ringa a tau sami se me ai mana ia la. Yo ne foto amana ia lo le atua whaftai lava mo McDonald. Ia pe whaftai mo so povi. A fa pe lau manga o fai. Kua ko fai le spe pe inga ia. Ia pe ule whafetai pe ule amana ia tele na mea pe ule mana ia. Ai o le onga le o mo ol pone. O le ale to inga me ua e langona o fai ia. Po pe aise mele lei pe le aise mele lei. Ale e ane tau tu mana vai. Ane ola leka ke, le utato mo. E le tau un tato whaftai i le atua. Say amen? E tofu umata tau mea tau te mana oi. Ma tofu ila tatou masan whaina o whatusa le pe a whape tala noa i lau whanau i New Zealand. E se masana vili lau whanau i New Zealand po stadi. E le mwhainga ngakarango aku, lua na ako ka ika e ala e ke fia whanau ku le leo ka maiki. Hai dad, mo sori me siri ngai mangi o ko wa mai ia nga whanonga ia le ia umalong kari mai o vaku oi kai vi ia le me siri ngai mangi ia nga fonga fora ia se karango mai o ko mo me tau no ele fengo ko fare o mai ko nga o nga fenga ru nga wa ka ele foi chau come ai le ai e manga mi foi karango ku se farango longo langa isa langa ke fi fa longo le leo tanga tanga o fa penga foi le tu ke lo e fia whaalongo mai fwone tua na tano atu lan whana. E na se o fia karango nong kamare fia whinu. Ke lo te lo tangata tala no le tua. E ne fia karango ngā le whātong ngā me mana le tua. Te mana o te malo le loto le 5 milion. E ne kai kari mai le tua. Saan se le mea ngai ke wara au mai ai. Sao ne tala no ia tama. Sauri tana noia tama. Amen. Hallelujah. Se manga ia tana no atu ai whalongo konga pisa mea fōura ua whalongo ina le whewhine ia. Ia, tātou umae tanga i lumo ne tua. Wasola ana mua e tōrua tangata e tanga i lumo ne tua. Na o tupu mo staulanga mo perfecta. Pauana tangata. Aurisia wanga umengo fongofu mo karakara ngoma. Whakarikari se isau whafo perfecta. Se isau whafo dos kaulanga. Ia on fesile. Ona askala mai. Ia mai le perfecta. La whai mai le tua tau salamoa uma. Nara kai mingi. E re koe se.
Ele fai ngā rua uru mo le tua sa fa pe aku ia le o kanga umaka ko uru mo le tua. O lo wale fia kala ngo la ka kala lenga. Ya wa sa uni le tala no. Tato foi lungo penga ta fai langi ia. Sa uni tato talo fantasi. Ya me se foi never no tato mafuta foi mataman fa malolo ina nei. O le talo fa ftai. Le o umona tala noa le o fa tonga ia le o fa ftai. O le fa tu na ia. Sauni tato ne fiafi tato umar whanau tato umar whanau le tua tanga umar le se whasai lumo le tua le whiwhine tato fo ia ta moe ora kau ngā fia karangoa le kai mingi lumo le di Aleluia ia le tua te lola tanoanga le tua pulea oi a fia ko okuri mangaia a fia whera roi mai talo fia tutu mai talo fia si ia wao mai talo mele free ata tu tala no le. Hallelujah. Em faina to tuli ta talo faina sa fa no fo talo la se me comfortable oi alai tala tu lo loto du mo le tua. La evo no le leina, la evo no fali if mai a kopo ia to fa la tala atu ia te ia. Ona fa lata mai ai leo ia te tato. Amen. Draw near to God. Ia fa pena fo le tua ia tato. E lata mai fo le tua. Pe tato lo fa lata. Ia, o le la tatu saunu ne fiafi talo. Hallelujah. Au ne ngaro la talo ia. Te lon mele la tatu te talo fa pito ia il pone. Tatu talo mo malo sa mo. Tano ia tama. Tano ia tama. E le mo te tatano atu matu fainga malo, alo fangier malo nei. Mai tatu tano pena la foi le tua. La foi le li. La foi le tua tatu talo mo Samoa. Umana te talo mo Samoa. Ia na te talo le fatonga i le tua. Wale au nanga i le ni. Whamaro sia oi. Ia eva ai ni whailonga. Ia eva ai whaalinga. Ia tatu mata i lona mamalu. Ia mesor tatu whaftai. Whaftai ua whaia i le tua mo tatu. O le whatua tua ua whaia. O le whawhetai. E va ai atua mata o le whaatotua ua iai. Mata i o le tino, ngā o mea whaikingo, e va ai senonga ua iai whatoa whaftai. A le whaatotua, va ai atu iai mata le o iai, a le whaatotua la ua iai. Whaftai e le ali. Ma reko su tasi whaipuarusu ma le whaaf, mai o mea uma e te tano ai a ta mā, mai mea uma e ole tua i le atua ala te tano mai whaatotua ua maua, o na whaia le mo tato. Ia. Ole ala tatou sauni tau talo e fia tulai e fia lana e fia tōturi. Ale ala sauni tatou maftanga talo, tatou fata le atua Samoa, tatou li liu mai la ia le tatou wola au auna le li. Ia mara tatou maftanga ma le atua e sanga wha manusia pea. Hallelujah, ia ona wha leo e leo tatou whaaftai. Ia leo a tatala atu le mono i atu. Oi, pūnea oi a fia sa wha ino fua lesi me o iai. Alau tala awa o le tatalo foi o te popole fu lo tua oi ei e tatala noa oi le atua a tatu o tono pasi po le alava to nga mea ele mfainta fia pase se la fia tala noa la tala noa oi lo tua oi fa pena foi le atua ele ai ina foi le stangata ana o tatu umale o mai lu mo le tu ia la ngona foi lo leo le fia finnei ia la ngona lo leo hallelujah. Yeah, le o tala tu la no mo tato le fefene. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Matou lo lava o la wafio e talia matou tan. Wai o foi matou le tua o vene avano matou te si tuai. Si tuai le tuno ne o Samoa. Fatatu yo luma. Ele se me o lilo te ne tua. Manino me uma le sisi. Matou mo onga mamana onga ne. Matou te la foi tuai ya tuai. Wo no la wafio e o le manosi uma. Wa unola wa fio e o le mana umala. Ya o le atua
na e fetala iane o ne iai leo mea uma. Oe o le atua e te whaatu muina mea uma I mea uma. O te talo foi ma la foi atu la ngā ruenga. Le atu nune o Samoa le ta ua ilo suafa. Ta ua itu a ilo suafa. O lo suafa le ta u le tunu nei ta ma. O le atu nu o lo whawai I a te oe le atua o Samoa. Whawai le atua Samoa. O le ala e ta ulo suafa I le nei atu nu. Ala leo le matou whata atu I a te oe le atua. Ina ia ma whaiaro fina ngano I le nei atu nu. Ia while mu, ia toa whi malie. Ia whaia whailo fina ngano I lunga o tangata. Ave se ina aile wha maurulunga. Ave se ina aile loto whapito. Wa nisi mea ro e sila fia o lea a fia I Samoa. Ia o le ala leo matou wala watu. Ala wha ia tu yo ao. Renei atunu. Se atunu o lo ta wailo suafa. Se atunu o lo o wata ua. Se atunu o kerusiana. Ia wa isi le fia uma o langa o tangata uma. Fa maulalo fo I le atua ma. Fa maulalo I o luma o no Samoa. Le atunu tofi. Le atunu una e whaifea ngai ngai matua au o mawai. Le atunu ua uma na whaifea ngai ngā ma oero mātou tama. Tama ua mawai. Sa whaifea ngai ngā malau fio. E atua oe ia I mātou. E atua oe ia I mātou uma. Mātou lafa I atu le atunu. Talo le atua. Alo whangia te itai o Samoa. Te ia oa I o naiu. O le while mua Samoa no I o au. O ai lava se ta itai e ta talatulo no loto I a te oe. Ia ui mai ai lo while mua. Ma lue mai lo wa nganga I a while mu Samoa. Tala foi mo tangata malawa. Tangata nu o Samoa o li ma fai pule ma o tangata uma. Tangata malawa. Tama o tina taupulanga tala vou. O e o lo whape na o na fe upua I ma fe vesia I ma fe sopua I fa matalanga. Mana onga ia le atua ina ia while mu. Ina ia e sea le vātau o tangata Samoa I lunga o penga ta whailanga. Ia toi whamanatu I le ia tu nuu le ava whata ma le ava mo le whaalo alo le anga nuu na e tōwhia I Samoa. Na ia maua le loto fe whaamanga loai ma le loto o na ava o le tasi peo lau a fionga. Lau fionga na whetalai a tau solo mua le tasi o na ava le tasi. Pe ta ita maa nei vai tau. Ia. O le eise fe avata. O le eise fe whaalo aloa. O fe so pua I whamatalanga. O matou whata atu Samoa I o wao. Ina ia e anga le leinga. Lua lo wanganga. Ina ia while mu Samoa. Ma ia whapena na maua lunga I so vi inga. Talo le atua I alo whangia ta itai o kanesia. Ina ia tutu fatasi. Mo matu ngā lulue fatasi. Mole while mu o Samoa. Talo ia lawe ina fo I Samoa mai le telo whawhita uli wa iai. Nala leo lo matu tu inatu. Wa afia I tupulanga, wa afia I tangata anu, wa afia I li. So se tasi wa afia I whawhita uli. Ono lo ngā lue mai fo I sa tani lona ma no se whaaleanga tangata. Ai mātou te si atu I a te oe Samoa I a lawe I le olo tangata. Mai whala au whasaina, mai sawahina o tina mo ta maitai. Ia o wawa I atu le oti o le whapitos tangata e oti. O fe oti tupulanga talavou, o fe oti I a whana witi, o oti so tangata. O lau sila le atua. So swani a Samoa. Ia lawe ina Samoa, mai whaingar fili. Talo foi au na uma so se fata fai tau langa ia popula o matou mata whaleanganga mo matou mata atu I se whainga. Ina ia o matou ngā lulua I to tono lea lotu ma lea lotu ma lea lotu ma lea lotu. Ina ia hui atu ailo finangalo ia Samoa atoa. Ina ia lave ina nganga o te ngata Samoa. Lave ina mai os whaingar fili
Lave ina mai tupulang talavou I whala au whasaina. Lave ina mai a ngango tangata Samoa. Mai le anga I atu se honi. A ia whaasino tangata uma I anga I atu I lo malo le atua. Talo le atua I anga le leila ua fio. So swani le au nanga I atu oe. Talo moritino keriso. Ina ia vese ina le whailonga lanu po se olo wha maua lunga. Manatu I whairi tangata e vai maua lalo I leis tangata. Aia ngā lulue whaatasi tino oe keriso. Mose manuia o tangata uma. Maiso sa matu au nanga ina ia whaasino tangata I le ola e whavavau. Aia ave ese ina mai tangata mai a nganga whalavelavi. Ngā luenga te moni. Whapupulo foi mata o tangata Samoa ina ia o lātou loa e le ola ni taula hitu. E le ola ni whaipeleo mea ino sia ia e la ua fio. Aia lātou I loa e ola ia te oe o la ua fio ia I le ola. O Yesu na e whetalai o la ua fio le li o le ola ma le toi tū o la ua fio e o le ola o mafuanga o le ola. E le se ola I taula hitu, le se ola I whaipele, le se ola I tū sivili, le se ola I fofō wha taula hitu. Whapupula I mata o tangata Samoa. Ai anga le leila ua fio. Tutupu o venga I sangata e whatuatua I ate oe. Walatou lola ua fio. Awane a vea la ua fio se vahenga po se atua tau na whaleo atu iai taurusang. Ai whatuatua I ni atua I le se ola. O ta talo le atua I ate oe. Ma lue lo mana ina iai loa tangata Samoa la ua fio e ou le ola e ou le malose e ou le mana. O le atua moni e tō tasi o le atua moi o le so I fua e whavavau. Ina iai loa e tangata uma. O na foi atu ma le loto whamaulalo I ate oe. Whamanatu I tangata iai se oli. E iai le whasalanga e whavavau. Aia vea nei maftanga e mātou te whata tua I sos tangata. O lo whata mala I lona o langa. Mātou te tatalo I la uafio. Maua le loto whamaulalo. Foi atu I ate oe le atua. So sani mare nei po anga le leila o whainga ruanga o mātou sa ili atu o whonga mātou sirisa o ila o whio le ona ngā ruanga whalia o wavenga whalia lo mana whatupura ia lo mātou malosi whalea nganga au auna I ate oe mai ase itia maua lunga lo mātou tūlanga au auna I o mātou loa atu la o whio e ala I whalinga te au mai ma matou savani ia tupu a tili lo mamalu nei fale. Anga le lei fo I o fale fai. Fale ia ia mautu o fale a fio ai la ua fio o I matou malava le atu. Matou lafa I atu la whinga luenga I o au. Ina ia wha atupura ia le manos. Maisir wha moe moe o ua iai le neiva yasu. Nei a taunu umarmanuia. Talo whapitoa, whaftai mo re tamā, ina whamalolonga I lunga re tamā nei po. Ua whaumatia ini sia mo re kensa. Whaleonga ina ini ti ngai o na po na iwi. Aia whalia lava lo mana whai wawenga. Ia le loto re tangata I te tonu ma whatotua I a te oe lo mātou tamā. Ia whauau lo whamalolonga. O ani me o to toi lana whalongo. Whaatoe le mana o la ua whio. Wa si le whio lo no loto. O lau whio mātou te mapu atu iai mātou te ola I a te oe. Whapeo nei whaia tō telo tangata n whatotua I a te oe. Whaftai wa e whaia fo I ta māleo mātou mafuta nei pō. Talo leni ie, ia anga le leila ua whio. O ai lavas tangata o mai. Mātou maratua tina ia Elisa. Mātou maratua te mai a tanwasa petone. So sani atu I a te ia. Ma o a whaina ai, ma a whia I os whaingar mai. Manatua lau o waunai, lo o ngā lua I ma lo Samoa. Ngā leile atua I sos tangata. Manatua lau o waunai a whereti. Whauau lau whamalo longa I a te ia nei po. Teime uma, o aini fo mai o tiute. Ui atu iai lau whamalo longa, whaungao latou lima. Whaungao latou atamai, a wala o waunai le atua. Talo le ia o I latou uma ma mai o lo se mai atu I a te oro ta oto whanmai. Iai lau whamalo longa ma mana lo mātou tu. Lo whangia lau ngā ruenga ia tupu pēr lau ngā ruenga. Whaftaile atua I lo unelei. Whaftaile atua I lo talia o mātou tā. Whaftaile au whamalo longa I lunga te māle o mātou whafuta nei po. Tai lau whamalo longa ia Elisa, lau whamalo longa lau ono teitai ia Fereti. Lau whamalo longa sos tangata mai le atua.
se atu ia te oe. Lau whamalolonga se tasi o atali sa si ima i atu intia. Whawhetai o maua tala o saune toi. Fo i mai manuia. Tai lo whaungaina o li matamai tai fo mai. Whawhetai fo i le atuai lo a au whanoloa. Ana o mātou tai tonu lava o ina whetalai o e ona le upu. E le pu lo wa ao e te apa mai whaola. E te apa mai whamalolo o ai lava stangata e whātua tua i le whetalai ngā lau fio. E whātau nu ufa e lau fio lau upu lunga na tangata. Talo mo lau ngā luenga, whawhetai tele le atua. Whawhetai lau whaunga, whawhetai lau mamalu, whawhetai marus fau, whawhetai mea fau, whawhetai whainga fau, whawhetai ringa lua mai o lau wanganga, whawhetai o whailongo, whavenga o mea mamana, whawhetai tele i le ano na i o nganga ya nga iatu i ate oile neila ule ele. Whawhetai o manuia i tono siusi o mango lau ngā luenga i so se nuu ma so se awhio anga ya nga i mai ai o tangata. Whawhetai tele lau whamalolong. Tai o manuia i a Samoa o ao mai tai tai o nei. Whawhetai o manuia i tono a inga tai tasi o lau ngā luenga. Whawhetai o manuia i tono lau a inga o tino o ke wiso. Sili o na vi ia oilo mātou tama. Mātou talo e manatua lau whai vangalia, e manatua lau misionaro e so se tunu o lau langi. E iai le anga le lei o lau fio no tala ino lo finangalo e whai lo sawa ina le atua o no le mau ia te oi. Mātou te manatua le tano. No whangia le maftanga i Pakistani a Pastor Peter Sofika ma Esmar ma le auso. E iai lo wanga le lei lo mātou utua. Ia, o le mātou talo e manatua le ai wharpui pui. Manatua le ai wharmai, manatua le mapu whanganele. Manatua tono ainga o le estanga tamai. Foi atu ai ate oilo mātou tamare vi inga o le whamanu ma le whanetang. Whawhitai tele lau. So mau i ate oilo lava vi inga o le mātou tamai. Hallelujah, hallelujah.